Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Zoo siab uas rov qab muaj caij muaj nyoog es peb rov tau los sib ntsib, thiab kuj ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg uas nej tseem qee ziam lub sij hawm muaj nuj nqis tig rov qab los koom nrog rau kuv. Nyob li hnub no kuv kuj rov qab los npaj tau txoj dab neeg, tsis tau koj los kuv tsis tuag, yuav rov qab coj los tham tsim kev los siav rau peb sawv daws tau mloog laug lub caij lub nyoog nyob rau saum huab cua no. Mas nyob xws li ntu no kuj yog ntu plaub lawm, yuav muab coj los tham txuas nyob li ntawm ntu peb. Es nyob li ntu no kuj yog ib ntu tshwm sim tau txaus tu siab thiab mob siab heev li. Es yog li ntawd thov yaum coj caw tag nrho ib tsoom mloog sawv daws los mus koom mloog nyob li ntu no, saib nws ho yuav tshwm sim tau txaus tu siab thiab mob siab mus npaum li cas. Es yog li ntawd cia kuv muab pib raws li nram qab no. Thaum Nkauj Huab Ntsa rov qab mus txog rau puag tom nws tus txiv nkawd lub tsev, ces ua rau Nkauj Huab Ntsa khov kho siab heev. Niam xav hais tias nqa kiag hlua mus dai tuag los nws tseem khuv xim nws txoj sia thiab xav pom nws tus hluas nraug mus lawm ib muag. Niam yuav ua neej txuas mus ntxiv los niam tau ib lub neej lwj lwj siab hlo hlo lub kua muag, es ntshe yuav laj ua neej mus txog hnub laus tuag. Nkauj Huab Ntsa ces niam kev xav kev los kua muag. Ces Nkauj Huab Ntsa twb nyob nyob lub sij hawm twb yuav tsaus ntuj lawm, Nkauj Huab Ntsa thiaj txawm los pub qaib pub npua thiab ua hmo tos nws tus txiv uas yog Pov ntawd. Tib chim zoj ntawd xwb nws tus txiv uas yog Pov ntawd twb los txog. Ces Pov thiaj li txawm hais rau Nkauj Huab Ntsa hais tias, ua cas kuv twb xav hais tias koj khiav lawm es koj tsis rov los lawm no, ua cas txawm los nyob tib tug ntsuab muag xiab ntawm ko thiab? Kuv xav hais tias ntshe koj mus lawm koj tsis rov los lawm no a. Nyob li ntawm Nkauj Huab Ntsa ces twb tsis pom qab yuav teb ib lo li cas, nim nyob tib tug ntshaus ntsho, so kua muag twj ywm rau tej ntiag tsho. Nyob rau thaum no Nkauj Huab Ntsa ua tau hmo siav los, Nkauj Huab Ntsa tus txiv uas yog Pov ntawd yeej tsis kam los nrog Nkauj Huab Ntsa noj li lawm. Nkauj Huab Ntsa ces niam noj mov noj quaj noj quaj, ua cas yuav tau ib lub neej lwj siab ua luaj. Nyob rau thaum Nkauj Huab Ntsa noj hmo tag nws mus pw lawm, ces Nkauj Huab Ntsa tus txiv mam li sawv los nrhiav rau nws noj. Txij li thaum ntawd los ces nkawd ua lub neej tsis sib haum, ua lub neej muaj muaj teeb meem heev. Nkauj Huab Ntsa tsis hais ces zoo, Nkauj Huab Ntsa hais thaum twg ces nkawd yeej sib cav sib ceg ua lub neej muaj muaj teeb meem heev. Ces nkawd twb nyob nyob li ntawd los rau ib ntus tom qab no, ces Nkauj Huab Ntsa nws twb yug nws tus me nyuam lawm na, yog ib tug ntxhais uas dawb mos ntxim hlub heev. Nyob rau thaum lub sij hawm Nkauj Huab Ntsa los nyob hli li no lawm, ces Nkauj Huab Ntsa tus txiv uas yog Pov ntawd yeej tsis kam los tu Nkauj Huab Ntsa li ntag. Nkauj Huab Ntsa tus txiv uas yog Pov ntawd noj tshais tsuag tsuag tag xwb ces nws cia li nkaum hlo kawm thiab mus teb lawm. Ces thaum no tsis muaj leej twg los tu thiab ua zaub ua mov rau Nkauj Huab Ntsa noj lauj. Nkauj Huab Ntsa los tseem los nyob hli thiab, ces Nkauj Huab Ntsa lam peem nws tus kheej los ua zaub ua mov rau nws noj. Nyob rau thaum no nws los npaj mas nws niam kev npaj kev quaj tu tu siab heev. Nws niam xav tag los xav dua, xav xav ces ib tsam twb tsis xav rov mus ua. Niam xav tag los xav thiab, xav xav ces lwj lwj lub siab heev. Niam tsis mus ua los niam tshuav nws tus me nyuam thiab lub plab, mus ua los twb tsis muaj ib tug yuav los pab li. Nkauj Huab Ntsa niam los ua tau ib pluag mov cia los noj los niam noj ntxuag lub kua muag, niam kev noj kev quaj. Saib kiag nws tus me nyuam thaum twg ces lub kua muag poob nrog twj ywm. Niam xav hais tias Ua cas koj yuav los thawj thiab yuam kev lawm os? Koj niam thawj thiab los tau ib tug zoo niam los koj niam tsis muaj ib tug zoo txiv los hlub, es nyob li tsam tom ntej no koj tau ua me nyuam ntsuag thiab os. Niam quaj quaj plhws plhws nws tus me nyuam. Nyob rau thaum no ces Nkauj Huab Ntsa twb tu tu nws tus me ntxhais ntawd, nws tus me ntxhais twb ho pum hli lawm. Nyob rau thaum no Nkauj Huab Ntsa tus txiv yog Pov ntawd mas yeej tsis kam tu Nkauj Huab Ntsa li na. Nkauj Huab Ntsa ua hauj lwm hnyav hnyav nyob rau thaum nws nyob hli ntawd, ces thaum nws puv hli li ntawd ces ua rau nws mob mob duav heev, ces nws ua tsis tau hauj lwm li lawm. Ces Nkauj Huab Ntsa txawm mus rau pog pem nws tus niam hlob, ces nws tus niam hlob kuj muab tau ib qho tshuaj rau nws nqa coj los ua noj, ces nws lub duav mam li zoo lawm. Ces nkawd twb nyob nyob los tau ib lub xyoos tom qab no, ces Nkauj Huab Ntsa tus txiv txawm cia li pib mus ua hluas lawm. Txawm cia li tseg ntua Nkauj Huab Ntsa thiab Nkauj Huab Ntsa tus ntxhais uas yog Nkauj Zuag ntawd, nkawd niaj hnub mus ua teb rau pem nram lawv daim liaj daim teb xwb. Ces Nkauj Huab Ntsa tus txiv uas yog Pov ntawd sawv ntxov tsees los muab tshais noj tag nrho xwb. Ces Nkauj Huab Ntsa thiab Nkauj Huab Ntsa tus ntxhais uas yog Nkauj Zuag ntawd es hlo kawm mus teb lawm. Ho Nkauj Huab Ntsa tus txiv ces niam los hnav khaub ncaws tsuag tsuag thiab rov qab mus ua hluas lawm xwb. Nkauj Huab Ntsa tsis hais ces zoo, hais thaum twg ces tsuas yog sib cav sib ceg, sib nrig sib ntaus ua lub neej muaj muab teeb meem heev. Nkauj Huab Ntsa hais thaum twg mas Nkauj Huab Ntsa tus txiv yeej ua heev hlo rau Nkauj Huab Ntsa hais tias nyob li tsam Nkauj Huab Ntsa tsis tau chaw nyob, thaum kuv txawm cia kuv lub vaj lub tsev rau neb nyob ces tsis txhob cav ntau ntau, tsam tom ntej no kuv yuav yuav niam yau thiab ces neb haj yam yuav tsis paub nyob lawm. Ces Nkauj Huab Ntsa thiaj li txawm hais rau Nkauj Huab Ntsa tus txiv hais tias, yog koj yuav yuav niam yau no ces txawm xa kuv mus rau kuv niam kuv txiv tso. Thaum ntawd koj coj kuv qhov twg los ua cas koj tsis xa kuv mus rau qhov ntawd, es koj txawm yuav yuav niam yau thiab. Yog tias koj yuav yuav niam yau no ces txawm mus sib hais pem kwv tij, sib nrauj kom tag, ib riag ob tog tu nyias mus nyias tso koj mam li yuav. Tam sim no hmab tsis tau tu hlua tsis tau pluas, txawm koj yuav yuav ib tug los lawv yeej tsis pub nkag kuv lub tsev no li ntag. Nyob rau thaum no, Nkauj Huab Ntsa tus txiv thiaj li ua heev hlo rau Nkauj Huab Ntsa, thiab muab Nkauj Huab Ntsa ntaus, mas rau Nkauj Huab Ntsa sab heev. Nkauj Huab Ntsa ces yeej quaj li quaj lawm xwb, ua rau Nkauj Huab Ntsa tej pob muag ces yeej doog ntsuab tag. Nkauj Huab Ntsa thiaj li txawm coj nws tus ntxhais thiab mus rau pem cov kwv tij lawm. Thaum no, Nkauj Huab Ntsa thiaj li mus piav tag nrho ib puas tsav yam rau cov kwv tij cov niam hlob txiv ntxawm lawm. Ces lawv thiaj li tos kom Nkauj Huab Ntsa tus txiv uas yog Pov ntawd rov qab los, ces yuav muab Nkauj Huab Ntsa nkawd sib kho rov qab coj los ua niam txiv no. Ho nyob li ntawm Nkauj Huab Ntsa tus txiv ces twb ho rov qab khiav mus tham hluas nkauj lawm. Ces ib chim zoj ntawd tsaus ntuj rov qab los txog, ces nyob li ntawm Nkauj Huab Ntsa thiab Nkauj Huab Ntsa tus ntxhais uas yog Zuag, ces yeej tsis los tsev li lawm na, yeej nyob rau pem cov kwv tij lawm. Yeej tos hais tias nws tus txiv rov qab los ces cov kwv tij yuav hu mus sib kho lawm xwb. Ces ua li cas ib chim zoj ntawd Nkauj Huab Ntsa tus txiv uas yog Pov ntawd rov qab los txog, ces cov kwv tij mus hu tuaj txog ces thiaj li hais tias, ua cas muaj kev chim dab tsi, ua cas koj ho yuav muab koj poj niam ntaus sab tag npaum no? Tam sim no yuav hu neb tuaj mus sib kho dua ua niam txiv li qub. Ces nyob li ntawm Nkauj Huab Ntsa tus txiv thiaj li hais kiag rau cov kwv tij hais tias, nyob li ntawm kuv tus poj niam no ces kuv tsis yuav li lawm ntag. Tib tug niag poj niam phem zoo li no ces kuv tsis yuav li lawm. Yuav los xyov puas muaj peb hnub tom ntej no yuav zoo. Yog hais tias yuav kuv tus poj niam no xwb ces tsuas nyob nrog lub neej sib cav sib ceg ua lub neej muaj teeb meem tas mus li xwb, ces ntshe kuv yuav tsis yuav li lawm ntag. Tib tug niag poj niam xyob txhiaj li no kuv tsis xav yuav lawm. Ces cov kwv tij thiaj li hais tias, ua cas yog koj tsis xav yuav koj yuav muab ntaus sab tag npaum no? Ua cas nws twb nyob muaj neej muaj tsa muaj niam muaj txiv thiab. Yog tias koj tsis xav yuav kuj coj tuaj rau peb ua kwv ua tij, es peb cia li muab xa mus rau niam rau txiv xwb. Ua cas koj yuav muab ntaus sab tag npaum no? Thaum no ces nyob li ntawm Nkauj Huab Ntsa tus txiv uas yog Pov, ces yeej ua hawv hlo tsis kam yuav li lawm ntag nrauj xwb. Ces cov kwv tij hais hais tsis tau, ces cov kwv tij thiaj li hais rau Nkauj Huab Ntsa hais tias, tam sim no peb tus kwv tsis kam yuav lawm, seb koj yuav hais li cas? Ces Nkauj Huab Ntsa thiaj li hais tias, nrauj los nrauj thiab, tam sim no nej tus kwv tsis kam yuav wb ib niam tub lawm los nrauj los nrauj, nyob los ntshe yuav lub neej yuav lwj lwj siab, ntshe yuav laj laj ua neej txog hnub laus tuag. Ces nrauj los zoo yam nkaus li txoj hlua ib riag ob tog tu cia nyias mus nyias xwb ntshe zoo dua. Laj tiv txoj niag kev lwj siab no mus txog hnub tuag. Ces lawv thiaj li ua ntaub ua ntawv los mus sib nrauj. Muab sib nrauj tag, ces nyob li ntawm tus ntxhais yog Zuag, ces nrog Nkauj Huab Ntsa rov qab los mus rau pem tom neej tsa tom no lawm. Ho nyob li ntawm lub vaj lub tsev ces Nkauj Huab Ntsa txawm cia li muab cia rau Nkauj Huab Ntsa tus txiv lawm no na. Thaum Nkauj Huab Ntsa rov qab los mus txog, ces thiaj li quaj quaj rau Nkauj Huab Ntsa niam thiab Nkauj Huab Ntsa txiv hais tias, niam thiab txiv, ua cas kuv nim yog neb ib leeg ntxhais qhua mus ua neej rau saum luag. Thaum ub neb niam ntuas tag los ntuas dua, niam ntshai ntshai tsam lub neej mus tsis zoo li luag, los hnub no neb me ntxhais lub neej niam mus tsis kawg es rov qab los ua hluas nkauj tom ob es yuav nyob los khaum khaum neb txoj kev, es yuav los ua ib tug niag poj ntsuam nyob rau neb vaj neb tsev os. Nyob rau thaum no, ces nyob li ntawm Nkauj Huab Ntsa niam thiaj li plhws zog Nkauj Huab Ntsa hais tias, tsis txhob quaj mog, hnub no txawm vauv tsis yuav lawm los koj txiv wb yug koj es wb tseem hlub hlub kawg, es kav tsij los, es neb ib niam tub kav tsij los nqa khoom los cia rau hauv tsev no. Cov laus thaum ub mas yog hais tias ib tug mus ua neej tsis kawg es rov qab los, zoo rau qhov txhob muaj mob muaj nkeeg xwb. Yog hais tias muaj mob muaj nkeeg, ces lawv yeej thaiv rau tej maum kaum thiab lawv muab tso rau tom tej tsev zeb xwb, lawv yeej tsis cia nyob rau hauv tsev no na. Vim rau qhov hais tias tawm rooj mus ib zaug neej lawm, yog hais tias lawv muab hu plig tag lawm mas thiaj li pub nyob rau hauv tsev, yog thaum muaj mob tuaj. Ho yog hais tias tsis tau muab hu plig los ua yus dab yus qhua no mas cov laus thaum ub mas lawv yeej tsis cia los nkag rau yus tsev na, tsam ho txhaum tej dab qhuas thiab no. Ces ua li cas nyuam qhuav nrauj tag los tau ob peb hnub ntawd xwb, ces nyob li ntawm Nkauj Huab Ntsa txawm cia li kho kho siab lauj, txawm cia li nco nco txog nws tus qub hluas nraug uas yog Tub Keeb thaum ub ntawd, es nkawd niam sib sib hlub. Es nyob li ntawm Nkauj Huab Ntsa tus txiv uas yog Pov ntawd cia li muab zij lawm. Nkauj Huab Ntsa niam ua neej ntev ntev, es nyob li ntawm Tub Keeb ho nyob li cas lawm, puas tseem ua ib tug hluas nraug nyob rau hauv lawv zej lawv zos thiab. Yog li cas Nkauj Huab Ntsa kho kho siab tau ob peb hnub ntawd Nkauj Huab Ntsa txawm cia li ua ib tug neeg zoo nkaus li mob lawm ntag, ces ua tib tug nkees nkees thiab cia li pw qaug txaj li lawm. Ces nyob rau thaum no, ces ho tsis tau muab Nkauj Huab Ntsa nkawd coj los hu plig los nkag rau tom neej tsa los yog hais tias Nkauj Huab Ntsa niam thiab txiv tom no dab qhuas thiab lauj. Ces Nkauj Huab Ntsa mob mob heev, Nkauj Huab Ntsa ces yeej tsis taus li lawm ntag. Ces lawv thiaj li tau muab Nkauj Huab Ntsa tsaws coj mus tso rau sab nraum maum kaum no na, mus thaiv tau ib nyuag qhov chaw rau sab nraud, ces muab Nkauj Huab Ntsa tsaws mus txawb sab nraud. Thaum no ces Nkauj Huab Ntsa ces quaj quaj heev, xav hais tias ua cas yus ib leeg ntxhais qhua es yus niam mus ua neej rau saum luag mus tsis kawg es rov qab los, yus niam muaj mob muaj nkeeg es luag niam tsaws kiag yus rau sab nraud es tsis pub yus nyob rau hauv tsev li lawm. Ua cas yus niam tsis yog ib tug tub cag. Nkauj Huab Ntsa quaj quaj heev, ces Nkauj Huab Ntsa thiaj plhws plhws nws tus me ntxhais uas yog Zuag ntawd hais tias, Zuag, ua cas koj niam muaj niam los koj niam yuav tsis muaj txiv? Ua cas koj niam koj txiv niam tsis tuag ib pawg av liab tsua qhov twg koj yuav mus quaj? Ua cas wb niam tau ib lub neej txom nyem ua luaj? Nkauj Huab Ntsa niam plhws tas zog nws tus me ntxhais lub taub hau. Ces twb mob mob tau peb hnub ntawd, Nkauj Huab Ntsa niam thiab Nkauj Huab Ntsa txiv thiaj los nrhiav neeb nrhiav tshuaj, kho kho, Nkauj Huab Ntsa kuj rov qab zoo rov qab los lawm. Thaum no Nkauj Huab Ntsa zoo rov qab los, Nkauj Huab Ntsa thiaj li nug Nkauj Huab Ntsa niam hais tias, Niam, koj puas paub es Tub Keeb ho puas tau yuav poj niam os? Nkauj Huab Ntsa niam thiaj li qhia rau Nkauj Huab Ntsa hais tias, Me ntxhais, koj mus leej lawm ntev ntev no es Tub Keeb tos tos tsis pom koj rov qab los li lawm. Zoo nkaus li nws kho kho siab heev, es ntshe Tub Keeb niam thiab Tub Keeb txiv laus lawm thiab Tub Keeb twb mus tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau txawv zos, es nws tab tom yuav poj niam los tau plaub tsib lub hlis no lawm thiab os. Nyob rau thaum no mas ua rau Nkauj Huab Ntsa haj yam quaj heev. Nkauj Huab Ntsa niam xav hais tias, Tub Keeb os Tub Keeb, koj puas paub txog kuv lub neej es twb puas tag lawm os? Kuv niam rov qab los ua hluas nkauj, los ib tug poj ntsuam nyob rau hauv zos, ib tug poj nrauj lawm os. Ua cas kuv los txog koj tseem siv mus muaj neej lawm thiab? Nkauj Huab Ntsa mas nws quaj tu siab tas zog, los nyob li ntawm Tub Keeb ces twb tsis pom, nws twb mus ua nws lub neej. Ho nyob li ntawm Tub Keeb tus poj niam kuj yog ib tug loj siab ntshua zoo nkauj heev, nws twb pib los muaj me nyuam lub plab twb pom pom heev lawm ntag. Ces nyob me ib hnub ntawd ces nyob li ntawm Nkauj Huab Ntsa kuj txawm mus pauv zog rau puag tom ib yim Hmoob. Tab sis nyob rau yim Hmoob ntawd ces lawv ho twb ho pauv zog ncaj rau ntawm Tub Keeb lawv lawm thiab. Nyob rau hnub ntawd los Tub Keeb thiab Tub Keeb tus poj niam nkawd ho txawm twb mus pauj zog rau ntawm yim Hmoob ntawd. Ho nyob li ntawm Nkauj Huab Ntsa los tab tom tuaj mus pauv zog ncaj rau ntawm yim Hmoob ntawd thiab. Hnub ntawd mas cov zog yeej coob coob leej heev li. Ces ua li cas Nkauj Huab Ntsa ntsia ntsia ob tug ntawd ua cas txawm yog kiag Tub Keeb ntag thiab Tub Keeb tus poj niam nkawd. Nyob li ntawm Nkauj Huab Ntsa ces niam ua lub kua muag teev xyeem, twb tsis pom qab yuav hais tau ib lo li cas. Niam xav twj ywm rau nruab siab hais tias, Tub Keeb os Tub Keeb, yog thaum ub yog hais tias luag txhob zij kuv ces ntshe niaj hnub niam no tus sawv ntawm koj ib sab twb yog kuv lawm os. Koj niam tsis paub txog kuv lub neej twb puas tag, kuv twb los yog ib tug poj nrauj nyob zov zos lawm thiab os. Nyob li ntawm Nkauj Huab Ntsa ces niam kiag quaj kiag so kua muag. Nyob li ntawm Tub Keeb ces twb tsis xav txog yav tag dhau los li lawm. Tub Keeb nws twb los npaj nws lub neej muaj poj muaj sev tag. Ces nyob rau hnub ntawd lawv twb ua ua teb ib hnub. Nyob li ntawm Nkauj Huab Ntsa ces nws ib sij tsa taub hau mus ntsia Tub Keeb ib zaug, thiab Nkauj Huab Ntsa los kuj tseem ua teb ze tsawv kiag li ntawm plaub tsib tug neeg, ces twb ho txog rau Tub Keeb lawm thiab. Nkauj Huab Ntsa ces niam ib sij sawv ib lwm los xauj Tub Keeb. Nyob li ntawm Tub Keeb ces twb cim tsis tau Nkauj Huab Ntsa li lawm, vim rau qhov Nkauj Huab Ntsa twb mus ua neej ntev ntev, nws tej ntsej muag ces twb txawv tus hluas nkauj puag thaum ub uas yog hais tias Tub Keeb tham tham, es Tub Keeb ho tsis tau yuav es luag muab zij lawm thiab. Ces ua li cas lawv twb ua teb txog thaum noj su ntawd, ces ua li cas yim Hmoob ntawd txawm los mus rau lawv cov su noj ncig zom zaws rau ib koog loj tsawv ntawd, ces lawv txawm los zaum zom zaws ncig pawg lug ntawd. Ces nyob li ntawm Nkauj Huab Ntsa thiab Tub Keeb nkawd ho txawm zaum los sib ncaj thiab, ib tug nim nyob kiag sab pem ib tug nyob sab nram no, sib ntsia ntsoov ntag. Ces nyob li ntawm Nkauj Huab Ntsa mas nim noj mov ntsia ntsoov Tub Keeb, Tub Keeb los noj mov ntsia ntsoov Nkauj Huab Ntsa. Tab sis Nkauj Huab Ntsa ces twb tsis thooj li tus thaum ub, ces Tub Keeb twb tsis tshua paub lawm. Ho nyob li ntawm Nkauj Huab Ntsa mas yeej cim ntsoov Tub Keeb. Niam kev noj mov lub kua muag mas teev xyeev. Niam xav tsa lub ncauj los hais lus rau Tub Keeb los niam tsis zoo hais, es niam ua twj ywm rau nruab siab. Noj mov ces coj pas iab li iab, zoo nkaus li mov twb tsis nqis li lawm. Noj mov me ntsis ntawd xwb, ces Nkauj Huab Ntsa cia li sawv twj ywm. Nkauj Huab Ntsa niam mus quaj ib leeg rau pem tom tej qab ntoo, xav txog nkawd txoj kev hlub yav tag dhau los niam zoo zoo. Cuag nkaus li niam tsis muaj txoj hmoo, nyias niam mus nyias lub neej lawm tiag. Hnub no rov los sib pom ces koj niam laus tag kuv rov laus dua. Cia tom ntej no es seb tshoob kos puas los sib sua puas tau ua poj cuag yawg cuag lawm xwb os. Nyob rau thaum no, ces twb ho rov qab txog lub sij hawm lawv twb rov qab mus ua teb zom zaws. Ces Nkauj Huab Ntsa mam los pem tom tsab qab ntoo puag tod hlo. Ces lawv twb ho ua ua teb twb yuav tsaus ntuj lawm. Ces Nkauj Huab Ntsa nws thiaj txawm los ev nws lub kawm thiab yuav rov qab los mus tsev no. Tab sis nyob li ntawm Tub Keeb thiab Tub Keeb tus poj niam nkawd ces twb ho ua ntej tsis deb rau pem lawm. Tub Keeb tus poj niam txawm ev lub kawm ua ntej, ho Tub Keeb lawv kiag Tub Keeb tus poj niam qab ntag. Ho nyob li ntawm Nkauj Huab Ntsa ces ho txawm lawv nkawd qab thiab lauj. Nkauj Huab Ntsa ces laj laj ntsia Nkauj Huab Ntsa tus hluas nraug yog Tub Keeb ntawd thiab Tub Keeb tus poj niam nkawd. Ua cas Nkauj Huab Ntsa ho tsis maj kom ceev zog ua ntej kiag. Nkauj Huab Ntsa ho txawm lawv kiag nkawd qab lawm. Yuav ua ntej los niam tsis zoo ua, yuav lawv qab los niam tsis zoo lawv qab li thiab. Niam maj mam lawv qab deb deb puag tom no, nkawd ploj ib ntu kev ces Nkauj Huab Ntsa mam los tshwm ib ntu kev xwb. Twb tos tos nkawd twb los mus txog rau pem tom txoj kev yuav ncaim, nyias yuav mus rau nyias lub tsev lawm tiag. Nkauj Huab Ntsa thiaj li los ceev ceev los mus caum kiag tau ze ze nkawd. Ces nyob li ntawm Tub Keeb thiab Tub Keeb tus poj niam nkawd txawm cia li dhau mus rau puag tim Tub Keeb lawv lub tsev lawm. Ho nyob li ntawm Nkauj Huab Ntsa ces nws nyob ntawm txoj kev ntawd ntsia ntsia Tub Keeb thiab Tub Keeb tus poj niam nkawd mus ploj puag tid lawm. Nyob rau thaum no mas yeej ua rau Nkauj Huab Ntsa nws txawm kho kho siab heev. Nws txawm xav txog yav tag dhau los uas los txog rau ntu kev ntawd, Tub Keeb niam xa Nkauj Huab Ntsa mus txog rau pem tom Nkauj Huab Ntsa lawv lub tsev, es Tub Keeb mam li rov qab los. Ces Nkauj Huab Ntsa ntsia ntsia Tub Keeb nkawd mus ploj ntais rau puag tom kev nkhaus lawm tiag. Nkauj Huab Ntsa maj mam rhais ruam los mus tsev lawm. Ces nyob li ntu no kuv tsuas muab tham los xaus tseg li no. Vam thiab cia siab hais tias yuav tsim tau kev lom zem rau peb sawv daws, thiab kuj ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg uas nej tseem soj kuv qab taug kuv hlw thaum pib los txog rau thaum xaus no. Vam thiab cia siab hais tias tom qab nej mloog tas lawm los nej muaj txoj kev lom zem nrog rau kuv. Txawm hais tias qhov twg kuv muab tham tsis yog thiab dhau mus zoo li cas lawm los thov nej muab xav hais tias yog kuv muab tham ua kev lom zem rau peb sawv daws xwb. Es yog li ntawd, peb los mus sib ntsib li no, peb mam li mus sib ntsib nyob rau txoj tshiab tom ntej no. Peb sawv daws nyob zoo.